салом. Аввалин суоле ки бародар пага мембри бенамози ба намози пага мембри. вақте мурди пайамбар гуфтеса, ин сухани пайамбар аст. мегӯяд ки аввал чизе ки тира рост мекунанд мепурсанд ҳамин аст, намозта адо кардӣ ё накардӣ. аз ҳамин шуморо мепурсанд бародари азиз. вақте пурсад ки намозта адо кардӣ ё накардӣ, охир баҳтарин мешавад ки мақсад ки хай нахондум ё ки охир и гапа гуфтанда медонӣ чӣ қадар бародари азиз барои ту хиҷолат мешавад. барои ин бародарои азиз бенамоз набошед. шумо намозона дар ҳама ҳолат хонед. ҳар замон ҳамин соати умри шумо тамом шиданаш имкон дорад. ҳар замон. бедил мегӯ як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, то қавристони ҳамун ки мебаранд мегуронанд байни қавристону байни ту мега як ваҷаб ай, дур нест. як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, дар сари мижгон чу ашк истодаӣ, ҳушёр бош. ранги ҳамин ашки сари мижгонӣ, ё ин замон меафти ё замони дигар. бояд шумо барои чӣ пайамбар мегӯяд истаида лилмавт қабла нузули лмавт, пеш аз оне ки марг ба сирогат меяд тайёр бош. тайёр ба маънои ин нест ки пушокома пушомо бишинам. тайёр ина ки намозаком хондагӣ ай. касера дар ҳаёт тӯҳмат накардам, ҳаққи касера накурдам, зани касера дастдарозӣ накардам, ай ҳаромҳои ӯ истифода накардам. бародар, тайёрим ҳамин ай, ҳама тараф тайёрум. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки то агар тайёр набошӣ сарта дар болиш намон. тайёр ка ҳамара сарта болиш намон, шояд дарам хобу ҷонта бигирам. барои бародарои азиз аз Аллоҳ битарсед, ки зеро ҳаққи тарсиданиам дорад. худо парда кунад ин кору рафторои мо шуморо ки вақте дар мо шумо ин амалҳо набошад айбе дар мусалмон. зеро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки бадтарини шумо касе аст ки тез ғазабнок мешаваду дер ризо мешавад. беҳтарини шумо касе аст ки дер ғазабнок мешаваду тез ризо мешавад. аз ин лиҳоз аҳмади ҳамбал раҳматуллоҳи алайҳ бародарони азиз гуфт, вақте ки аз мардум мушкилоте ба сарат омад бардошт кардиву ва дар ҳар як кор ғазаб накардӣ, ҳамон одама мешавад гӯяд ки бисёр ахлоқи худ доштааст. зеро пайғамбари нозанин мон бародарои азиз вақте ки нафаре омад чанд дафъа омад, 3 бор 4 бор омад. авсини ё расулаллоҳ, ягон васиятум кӯ? ҳазрат чиш мегӯфт? ла тағзар, ғазабнок мешав. дафъаи дига омад, ла тағзар, ғазабнок мешав. васияти ҳазрат ҳамин буд, ғазабнок нашав. бародаро, вақте шумо ғазабнок мешед, дидем ки чӣ қадар корҳои шумо ба сӯи нохуб мекаша мебарад. ва ғазаба медонед ки ғазаб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки одам вақте ғазабнок шуд росто бошад, аз ҷош бишид. вақте ғазабиш нарафт, дароз бикашад. дароз кашид ки нарафт, хиза таҳораткунӣ биравад. ҳолатоша иваз кунад, зеро ки ғазаб аслан бародарои азиз гуфтанд аз оташад. оё намебинед гуфтанд чашмоша бин ки сурхай. дар ҳолати ғазаб чашми одам сурх мешавад. яъне ҳамин шайтон худаш ки аз оташ ай, яъне ҳамун ғазаб ҳам шайтон дар мо шумо бародари азиз ҳамра ташкил мекунад ки ту ғазабнок бошӣ. барои ҳамин мавлоӣ мегӯяд забонро дар ғазаб некӯ нигаҳдор. забон назди ғазабҳо мешавад мор. газад ногаҳ диди ранҷидаеро,
کند محزون و مجروح بنده ای را. در حالت غضب برادران زبانها رنگی مار می شوند. هر یک نفری را می گزد، فقط بی زخمی دندان می گزد، لیکن صدها آدم شما از خودتان خفه می کنید. زین لحاظ حضرت مقصدش این بود. ولی ما از حدیث جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که با طریق رفتار آداب خوب که درجه آدمی روزه گرفتگی و شب نماز میخواندگی را به دست میاریم. در زمان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بار حضرت ابوذر غفاری همراه حضرت بلال رضی الله تعالی عنهم اجمعین میگه بینشون یک صحبتی گذشت، شاید هزل شوخی داشتن. حضرت ابوذر به سوی حضرت بلال گفت که ابن سودا، گفت ای بچه های سیاه، این سخن در بین ما هم هست، کسی سوزینه باشه میگن فلانی سیاه، نامشو میگیرن سیاهش میگن. حضرت ابوذر میگه خطا کرد، از زبانش بیرون شد که ای بچه سیاه، ای بچه هکی سیاه. حضرت بلال سیاه پوست بود. میگه یکم بار سخنی یعنی ناراحت کننده از دوستش شنید. یکم بار از دوستش میگه سخنی شنید که یعنی تحقیرآمیز است، به احترامی نسبت به او شخصیت است. میگه حضرت بلال در حال گشت، که ای ابوذر، ای برادر چی میگفتی؟ که یک بار دیگه تکرار کن. میگه خندش گرفت حضرت بلال، تبسم در لباش پیدا شد که ابوذر چه خیل برای خودش اجازت داد من از سیاه گفت، من به احترامی کرد، تحقیر کرد. اونها نگفتن که فلانی مادر، نگفتن که مادر تا فلان کنم. چی نگه که امروز به ناجوان مردای جوانهای ما سخنها را دارن. چی گو که ای بچه هکی سیاه. هرچند حضرت بلال زاره کرد که یک بار دیگر همی سخن تکرار کن، میگه حضرت ابوذر از زبانش دیگه بیرون نشد، از سر و بدنش عرق حیا سر کرد، چهرش سرخ شد از شرم و حیا را که این چی سخن بود من نسبت به یک برادر مسلمانم، به یک دوستم از زبان بیرون کردم. این سخن در پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم رسید. گفتن یا رسول الله، ابوذر به سوی حضرت بلال به آدابی کرد، به احترامی کرد. ابوذر حضرت بلال از سیاه گفت، ناراحتش کرد، غمگینش کرد، تحقیرش کرد. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میگه در حال خطبه تشکیل کرد، مردم جمع کرد، فریاد کرد. در نزد مردم حضرت ابوذر کاهش کرد، سرزنش کرد، سیاست کرد. گویا ابوذر در حالت صورت من در بین شما زنده و حیات هستم، شما دوباره رفتار و کردار زمان جاهلیت سر کرده، با نسبت به همدیگر به احترامی بد گفتن، سیاه گفتن، تحقیر کردن، به احترامی کردن. ای ابوذر گفت در حق یک برادر مؤمن و مسلمانت از خدا بترس. وقتی میگه حضرت ابوذر جناب پیغمبر نصیحت میکرد، حضرت ابوذر سرش خم بود، آبهای دیدش میریختن، گریه میکرد، میگریست. وقتی جناب پیغمبر صحبت ادا کرد، حضرت ابوذر نزد حضرت بلال آمد، گفت ای بلال، تو را به خدا قسم گفت من در نزد پای تو خود در زمین می اندازم و همین کفهای پایی که در روی خاکها ره میگردی سخت در روی من شته بزن، پا بزن، تا ای که برای من و برای دیگرها درس شود که نسبت به همدیگر به احترامی نداشته باشند، همدیگر را تحقیر نکنند، نسبت به همدیگر گفتار بد نداشته باشند. میگه حضرت ابوذر در نزد پای حضرت بلال خودش در زمین انداخت. حضرت بلال خم شد، در آغوش گرفت، گفت قسم به عظمت و جلال خدا، اون پیشانیه که یک بار الله سجده کرده است، من در او چهره هرگز پا نمیزنم، شته نمیزنم. میگه همدیگر در آغوش گرفتن، میگریستند که این چی کاره بود بین ما گذشت، چی قدر پشیمان بودند. امروز در کجا هست اون پشیمانی؟
جناب پیغمبر به چی خاطر حضرت ابوذر در بین مردم کاهش کرد؟ برای به دیگرها را درس شود، تعلیم شود. برادر بزرگوار من،